Apvo nge tsikandza nipare ni pvanu, ni haye, esho ngoranikiwa sho nishibaliye, ne sho nishatru sontsi. Sha ngapvo ila groupe ikao leo yuparwa e groupe Imani lo. Apvo nge ntsina zindji za hamba, ndo tsoka she ndo tsa shinu, apvo ikabidi rishibwe, mwone she ndo shilo pvo hari, mwone she hindru, eka shikamiliha, eka kadja kamiliha, sabu pvo riwone shilo pvo hari randzi ngeri niko wala. Leo uzali, narike furahani, uzali, leo uzali. Sivao, organe de presse parwao Oxygène. So, leo, pvahindro no utukufu wa ulahikiwa wa mdzadze wa Fayad, parwao Arafa. Arafa Ahmad Ahila, ya ruma na uruma, yadje, ya takabadhishe, ya pare iparwao drone, irengwao mafoto o harumwa hawa, o wakati wahe mahafali mahuu. Halafu riparwa pvanu wadzadze wahanyu, rasi wababa wahanyu, ridje rishuhuliliye omtekelezo wahe urumwa uwo, ngasi pvanu, mimi Morsi Jabir, amlahiki le tengo linu, nambe uka ngasi pvanu sontsi piya, si wandru ikao ndo lo mbabadi, ne makonseyi, ne wandru ikao ndo walo madhwamana he maendeleo ya Dzani la Tsidje, ngamidjila hao pvanu, halafu ngapvo ni wadzadze wahao watukufu ikao ndo lo pvanu wanihimiliya ili rirenge shombo shinu, ngashukuria hau windji. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ngarishukuriyao hau windji e groupe Imani ikao ndo mwandre bahati ya ufanya turu hama nda linu, ya hudja ritukuze rendelee maendeleo ya ho mdji wahatru, ili yake dju zaidi, ili pvanyu mdodjiviwa eka ngamrionao. Rishukuria, na ngarilindo kuhana zinu, na furaha indji ya daima, karitsina ndrongoo zindji, so tsi ndo tsokaya, rimshukuriyani, rimhimidiyani, Mngu ya mbeni zindji, mbale mdje, Mngu ya mpvweni ni za ajali za manga, ya mpvweni ne lebala udjenini, mhundre ze faida za mndru ya roha ende ya tsahe, ya wasuli salama, ngarishukuriyao, wassalamu alaikum, Assalamu alaikum. Ele dzina lahe Oxygène, ngamdamwesho bahashinu ni pvehe ze shukra zahe wadzadze hatru. Sha nga ende pveni ikao tsina tamaa ya ukaya wadzadze hatru udja hata hena groupe ikao nge iho ngwarangaliyao, ngwaritundao, apvo yabakisha apvo apvasa nge ritiyao jitihadi ili rishinde riendelee na zila mission zahatru. Ngarishukuriyao na shukuria, ye groupe Imani, nane ze groupe inu pvadjini ikao leo urisaidia. Ngarishukuriyao haswa te groupe Imani ikao leo warere shombo shinu, ikao leo handani, leo parisao shombo hama nda shinu, yapvo ngariwona ukaya pvapvaha ngari dura mke, harumwa mva wa nyumeni ikao ngo harumwa ubinadamu, hauka ngaridjoke shombo shinu shambwao drone, harumwa ze télé nkuu, udja hata harumwa ze makafa yadjiriyo harumwa ye dunia, ye shombo shinde shisaidiyao, wandru washinde waparise image hama nda izo, karitsomba hunu huke kafa, sha ndo ukaya ridoshinda ro filme ndrongoo ndjema, ikao ngedjo ripermettre, wakati ikao leo ngasina maulida mdji, ngasina tengo ikao ngaridjo hudhuria, yeka leo ngasina hazi za humsihiri, ngarandzao rifilme msihiri piya, sha ngaridjoshinda rirenge ze image ikao ngaridjonesa, aparo kale uwo mdji hatru, ngaridjoshinda rufilme, harumwa ye projet yahe ndzia, ngaridjoshinda ronese ndzia yo kamili, yo kale wo ine ndzia nge ifanya hazi yapvo, ngarimshukuriyaoni. Ne mipaka yahatru, ngarimshukuriyaoni hakuu, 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 groupe Imani. Nguna djelezi tsika zeba, nanu wase ikao leo kwadjashinda wafanya zinu, ridjohandza warisaidiye djuma pvanu, haukaya hazi yo tsi yangu, sha ngasina tamaa, harumwa hena mbawa yontsi, ro walo hunu, ro walo manga, uka kwano rirantsi, harumwa ye maendeleo ya ye matangazo, nani ye maendeleo ya mandradjina, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Leo narike furahani, pvo rilio uzaleni.